Ngiyalibingelela abathandekayo lonke esithe sahlanganela kulesi sifundo saleli iviki. Mina engikhuluma lani ngumfundisi uGresham Mlilo. Ngosake labe ngilawo bana labo baziveze. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyamukelana eminyakeni omutsha esifundweni esitsha. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asigcine kufike lona lolu suku. Asiphathisekeni kusona lesi sifundo sibe sesilungiselela ukuza kwenkosi yethu kumasinyane okhulumayo nguEsimhlanga. Ngiyalibingelela abathandekayo ngegama lika Jesu Kristu. Siyabonga kungena kusona lesi isifundo okhulumayo nguTalent Ncube kasibeni lomthandazo. Baba wethu osezulwini siyabonga ukusivumela ukuthi sifunde incwadi yamaHebheru. Sicela umoya oyingcwele asithungamele ekuzwisiseni iqiniso lalesi sikhathi siphile okwentando yakho. Ngegama lika Jesu siyakhuleka. Amen. Amen. Ngikhona ke sizawuthi sicubungule kabanzi lincwadi yamaHebheru. Lamhlanje sikhangela izindaba udaba esilufumana kuncwadi yamaHebheru. Themba sonke isibusisile nxa besikade siyifunda. Asikhangele indinyana yethu yokufundwa ngekhanda amaHebheru ngo-8 ivesi ngelokuqala. AmaHebheru 8 ivesi ngelakuqala. Ngakho isiqokoqela sezinto esazikhulumayo yikuthi silompristi omkhulu onje owahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi somkhulu emazulwini. Kuyangibusisa ukuzwa ngendaba zesiqoqela sendaba. Nxa ngilalele indaba iyaveza okuqakathekileyo ezimpilweni lasebantwini bamaHebheru. Asike sihlaziye ke livesi ekaHebrews 8 ivesi nga1. Mfundisi nxa iqala ngokuthi ezintweni zonke sesizikhulumile nansi siqokoqela. Ngizwe ngani umpostoli Paul usesinika isiqongo. Okay. Kumbe uyafinqa ukuthi konke okunye sikukhulumile yebo. Kodwa umgogodla wendaba nanko. So kumaHebheru ngo8 sisiya phambili usehle sivezela ukuthi isiqokoqela sendaba kuyikuthi uJesu unguye umpriest omkhulu endaweni engcwele. Khumbula ukuthi ngeviki ephelileyo umfundisi besikhala ngenhlupho ukuthi ibandla leli belibhalelwa lincwadi belisiba madolo nzima ekukholweni ngenxa yenhlupho. So lapha ngimuzwa umpostoli Paul esithi lanxa sikhulume ngenhlupho kufanele libekezele phakathi kwazo nanko kungamelanga kuliphunyuke. Siyabonga njalo. Okunye okusithungamela ekuzwisiseni lapha ukuthi ukhangela i-earthly sanctuary, itempeli lalapha emhlabeni ekade lisiba labapriesti akade besebenza kulo. Alright. Njalo nxa kusenziwa inkonzo engafana le Day of Atonement, abapriesti bebengena yeli endaweni engcwele. Yes. So khonokhana nxa uPaul esebhala lapha uthi kathesi isiqokoqela salo sezinto esazikhulumayo kumbe belizenza ku-earthly sanctuary yikuthi uJesu sefile wavuka waya ekhaya kuyi-heavenly sanctuary. So yazini ukuthi yena uyisikhonzi esiqotho owangena kanye yikho kuHebrews 7 ebeqonqosela ukuthi wangena kanye yena nguye olamandla okusindisa ngokupheleleyo. So akasadingi ukuthi ebelokhe engena kuphinda kodwa kanye wafa kanye wangena kanye ngegazi lakhe njalo iministry yakhe lokuthi abapristi labo okhuluma ngabo umsebenzi wawo ophela ngaphi lapha phansi emhlabeni. Owakhe ubupristi ivesi icina ukuthi bucina bungaphi
awuyiphindi ivesi nale uthi yena owahlala ngakwesokunene ngasokunene sesihlalo sobukhosi yes somkhulu emazulwini. ngomunye umehluko engiwubonayo khonapho ukuthi owakho ubupriest kabuye yami ukuphela khonapha emhlabeni wahlala la ngaphi yes sinanzela ekwethulweni kwalesi sifundo salamhlanje khonokho ubukade ukhuluma ngakho ukuthi kuvikela iphele sikhangele ngezenhlupho lani kuyabaliswa futhi la kuleli viki ukuthi kulabantu abangena phakathi kwezenhlupho umuntu abesesiba lombuzo ukuthi kanti mina ngingumntu kaNkulunkulu mina ngibizwa ukuthiwa ngiyindodana kaNkulunkulu njalo la kithi sibhabhathiziwe sengachiya konke okuningi sengizibizwa sengumuntu kaNkulunkulu kodwa ke abone lokho engena phakathi kokuhlupheka abesenanzelela ukuthi abanye abantu abangenani noNkulunkulu bazihlalele bekle konke kunjani ku right kubo njengo David wathi hey ngathi ngiyakhangela ngaba lo mbuzo ngabantu ababi ngaze ngaphosa kanjani ngathelela yibo sebesibusa yibo benza yonke into kodwa mina engibizwa izibulo kaJehova ngiyahlupheka sifundani ngale indaba yompriest omkhulu ungakunanzelela ngiyayithanda nje iBhayibheli ngoba liyakucacisa ukuthi abantu laba baba lemibuzo yokuthi thina siyathi sikhonza sikhanya kale sesibuswa kodwa ungakunanzelela kwelinye iside amaKristu yiwo abusayo. Okay. AmaKristu abizelwe ukuthi athinte umhlaba ngokwenza okuhle not ngokuba le title ukuphela yokubusa kodwa ngokuthi ngokwenza kwabo bayenze okuhle. Kahle ngiphe isummary yombuzo lokuthi wawusuka ngawo. Alright. Esifundweni lesi sitshengiswe iprofesi ye 2300 days. Sikwazi ukuthi shorter period yayo yayi 70 weeks. Eyayiphiwe amaJuda anti sikhuluma ngawo amaJuda la. AmaJuda i 490 years. So khonapho nxa kuthiwa uJesu wafika wahlala kwesokunene kukabani kukaNkulunkulu uveza ukuthi umusa wawusavuliwe kumaJuda i70 weeks zabo zingakapheli umusa wawusavuliwe kubo kodwa bona bakhala ngokubuswa mhlawumbe ngoRoman Empire but kabasakhala abanengi babo ngokususwa kwesono bese usithi kukhandwa uStephen ngo AD 34 ubonakala uStephen nxa ekhangela ubona uJesu instead of ukuthi ehlezi wayesemile okuthi ukuthi ekumeni kukaJesu sokusitsho ukuvalwa komusa. Ngakho incwadi kaHebrews sizokuthi yona lingakhaleli ukuhlukuluzwa kwenyama thabani ngoba umusa usavuliwe kini isono kasisuswe kini ngenxa yokuthi labe libabona belezinto laba bagqoke kuhle bahamba ngezimota abalakho ukukhululeka lina elilakho ngakho isono kasisuswe ngoba ungaba lakho konke ube lokudla kodwa isono nxa singasuswa ngenye indlela uPaul uyabaqinisa abafundi ukuthi hayi lanxa libona izinhlupho lezi umpriest wenu uvele ukhona. Siyabonga mfundisi. Futhi umnikazi wezinhlupho ngulo esilwisana laye. Usivezela ukuthi umhlaba uphakathi kwempikiswano enkulu eyaqalisa ezulwini ingilosi engusathane ihlamukela uNkulunkulu kwahle kwangena ububi isono ukuhluphekwa ukufa kodwa okwenza umpostoli Paul abhale lincwadi ngiyokubaqinise kukholweni ukuthi njengoba ehleze ku right hand i right hand isivezela amandla iauthority ukubusa kufanele ukuthi nxa sisenhluphekweni sikhangele ukukholwa kwethu kumele penetrated through the veil akuyebona ngangale kuzuza amandla ngangale kweveil sibona uJesu emile endaweni engcwele so usibhalela lapho ukuthi izithembiso
zikaNkulunkulu asiphezona ngoJesu ukuthi uJesu nguyonqobayo ekucineni kwempi loba sidlule phakathi kwamagagasi onqobayo nguJesu. Ngeindlela abantu kulabantu abanengi abacabanga ukuthi ubuKristu yokuhlala kuhle. ubuKristu ungayibi lenhlupho. Engavihla belenhlupho ke sechwabhana kanti manje ngikholelwane nxa kunje. Abantu abami besifa belandelana nxa kunje. Ngiyabonga ukuthi selikuvezile sobala ukuthi hayibo asikho lokho. Actually mfundisi ukukhetha uJesu uthathe iside kaJesu yikho ukuqala kwempi. Kuyi opposite yokuhlala kuhle. Kunenge sesizwe abantu bebizelwa ekuhlaleni kuhle. Ilenhlupho woza nga zizophela. Uswele lokho woza ngapha uzozuza. Kodwa kuthi ukuthi sizaswela ukuzwisisa ukuthi isitha sikaNkulunkulu sisemsebenzini okulwisana labantu abankulu. Ngesikhathi usamukela uJesu uthatha iside kaJesu usathane imtshoko yakhe yonke isidirectwe kuwe. Kodwa wena ungumnqobi akumelanga wesabe phakathi kwamagagasi ngoba lo mlandelayo uhambile ubuyile lapha wazosithestela lokho kuhlupheka wanqoba. Sifanele ukuthi siyamise ukukholwa kwethu kuKristu. All right. Bemfuna ukukhangela uGenesis 1:26. Ukuqala kwezenhlupho zonezi. Akusibale leGenesis 1:26. uGenesis 1 iverse ngelika 26 ithi yona eBhayibhelini lesintu uNkulunkulu wasesithi asenze abantu ngomfanekiso wethu ngesimo sethu njalo babuse phezu kwenhlanzi zolwandle laphezu kwenyoni zamazulu laphezu kwezifuyo laphezu komhlaba wonke laphezu kwakho konke okuhuquluzelayo lokho okuhuquluzela emhlabeni. Asiqale sivumelane ngento eyodwa lapha. Ngizwe uGenesis 1:26 ubuthathu bukaNkulunkulu buvumelana ukuthi kasenze ubani umuntu ngomfanekiso wethu. Okungithathekisayo la ukuthi umuntu esenziwe unikwa amandla okubusa. Abuse phezu kwezinyoni ezindize emkhathini, abuse phezu kwezinhlanzi osolwandle lezinyamazana zonke ngamandla umuntu aphiwa okubusa. UGenesis 2 verse kusukela ku15 up to 17 khona ngale sesitshela ukuthi kulendlela ezaphawuleka yokuphila kwabo eveza ukuthi lokho kubusa kwabo kuza kumanjani iphakade lonke. Unfortunately Genesis chapter 3 kulapho sesihlangana khona le ndaba ezibuhlungu. Lapha isitha sifika kuEva sithi nahambe uNkulunkulu uthilo yini lingadle zonke lezi zihlahla. Eva lo Adam besidla kwesihlahla. Singakhohle ukuthi iBhayibheli liyathi ukuthi inkosi yoyilalelayo ukuthi wenze kuchoyo ugcina usungaphansi kwamandla ayo. uJehova uthena Adam lingadli. Inyoka ithi Adam usathana ukuthi Adam njani dlana. Ukuze bengabe ngaphansi kwamandla enyoka kwamele bengadli. Balalela uthe njani? Kwamele balalela ilizwi kaNkulunkulu. Awusaka kwenhlanhla balalela lo wathi njani dlanini. Sifunda ukuthi ngalo mzuzu uAdam lo Eva bafa nomuntu othatha umbuso ethi mi ofaka ezandleni zikaSathane. Angithi konjalo. Kakhulu mfundisi. Umhlaba wahlangena phakathi kokuhlupheka. Nansi nxa sikhangela ke lapha ukufa kaKristu esiphambanweni kuletha lungelo bani kulabo abamamukela njengenkosi nomsindisi. Njengalokho wasekonakele ngiyazwisisa ukuthi uJesu walanda into eyodwa bana abuyisele izinto esimeni sazo. Kugcwalise kanjani ekufeni kaJesu Kristu manje asike sixoxene ngakho nokho.
njengoba umuntu wayesenqotshiwe isitha yeah kuthi ukuthi konke ayesekwenza wayesethunganyelwa isitha uJesu ukuza kwakhe wabuya ukuzokufa ukwenze uthatha amandla uSatan phela wayeseziqhenye ngani irepresentative yomhlaba azabe lamandla ukuthi aphi ezulwini as irepresentative yoplanet Earth wabezomnqoba ngokufa uJesu wabuya wazomnqoba ngokufa uJesu wayetshengisa amandla amakhulu asekufeni thina singabanqobi ngokufa kuJesu Kristu nxa singafanga isimoyo lesidube isiKristu kasizaleki so kumele ukuthi sife nxa singafa isimina lokwesaba kakusoze kube khona omunye umlobi uthi yena shall we be afraid of an enemy which was already conquered at the cross kasingeke sesaba isitha esanqotshwayo esiphambanweni ngabona abantu abaningi belokwesaba nxa bekhuluma ngezehlakalo zomhlaba kuthi ukuthi uJesu kakazakheli kithi kusagcwele isimina esiyiso vele esihlanyelwe isitha so siyabonga Bengifuna ukuthi ngithi umfundisi uSathane uthe ebuya uJesu uthe siza lapho uSathane emlande senkangala kuthiwa wayekwazi wayecabanga ukuthi uJesu uzaba yiwalkover ngoba wayesesimeni sika Adam wayekwazi ukuthi uAdam ngale ngihle kanye kuphela uAdam wahle so walanda uJesu ngendlela amlanda ngayo Adam wacabanga ukuthi uzanqoba kodwa sibona lapha uJesu eqalisa lapho kwehluleka khona uAdam ungafunda ku1 Corinthians 15 ukhuluma ngokuthi kuthiwa nguAdam wesibili ngoba unguAdam oletha lokho okwalahlekelwa uAdam wokuqala uAdam wokuqala wahle wawa esihlahleni wahle wehlulwa ikuzithibe kudleni uJesu simbone efika hlanqobe khona lapho abeseqhubeka ke impisi inqotshiwe ngiyayithanda umfanekiso lethwe ngumfowethu talent ukuthi singesabani ithe mfunde elinye ibhuku lithe uJesu esithi kuphelile eCalvary kuthiwa wasuphuna umbuso kaSathane wawugqibela phansi so it's a foundationless kingdom akulazisekelo so akufanelanga sesabe ngoba uJesu uyinkosi yethu unqobile okunye mfundisi okungithathekisayo uAdam uyehluleka ukuzithiba ekudleni esuthi uJesu uyayala elambile litho njalo iBhayibheli wayelambile eveza sobala mbona ngani ngabe wayebuye ngeangle ukuthi wayesuthi inceke kuzaba liquestion kodwa ngiyalithanda iBhayibheli ebandleni kumbe emaKristwini silabantu abasuthiyo labantu abalambileyo wonke whether ulokudla whether kawulamali whether ngumnyanga whether unothile sonke osibizileyo uyedwa ende usibizele ukugezisa isono kakhulu ungaba la ungasutha kodwa kungenzakala ukuthi usuthu njalo izinqumo zokungasuswa kwesono uziyenze umuntu olambileyo abesesenza izinqumo zokususwa kwesono abesetholakala khona ekhaya ezulu so injongo yethu injongo yocebo losindiso yekuthi isono sisuswe emuntwini alright siyabonga mfundisi kulento engifuna emfisa ukuthi ienthathekisayo laphana kulo UMAHEBHERU chapter 1 laphana kule verse ivesi yethu esiphiweyo from verse 5 isiya ku14 iveza uJesu njengenkosi yes and uyinkosi ngobufanele kuba inkosi kabili nguye wasekela zonke lezi zinto ungabala uJohane uthi chapter ayibale le verse uHebrews 1 verse 5 ithi yona weqe ufunda u6 lo 8 ususeqa ufunda u13 no 14 ithi yona ngoba kukuyiphi yezingilosi ake watsho kuyo ukuthi wena uyindodana yami bamba khonapho right mina lamuhla ngikuzele lokuthi futhi mina ngizakuba nguyise kiyo yona ke ibe yindodana yakimi futhi mhla ephinda eletha olizibulo emhlabeni uthi
lengilosi zonke zikaNkulunkulu kazimkhonze. Verse 8, kodwa endodaneni uthi isihlalo sakho sobukhosi Right. Nkulunkulu singesaphakade laphakade. Intonga yombuso wakho intonga yokulunga. Verse 13 and 14. 14 13 and 14. Yeah. Kukuyiphi ke yezingilosi ake atsho kuyo ukuthi hlala ngakwesokunene sami ngize ngibeke izitha zakho zibe yisenabelo senyawo zakho. Kazi sibo yini zonke omoya abasebenzayo abathunyelwe ukukhonza ngenxa yalabo abazakudla ilifa losindiso. Yes. Usakhuluma ke Siyabonga. yeah. Bensithi ivesi leyi isivezela ukuthi uJesu ngumbusi, Alright. uyinkosi. Sithe okokuqala kalingani lezingilosi. Kasosidalwa kodwa ungumdali ngoba izinto zonke zasekelwa nguye. uAdamu esethethe ubukhosi wabusa kuSathane. uJesu wabuya ngesiphambano wabubuyisela kuye. Yikho sithola uNkulunkulu emnika ibizo eliphezulu kwamabizo wonke. Alright. Okwenza uJesu akhothanyelwe, akhonzwe, abatshazwe kangaka kuyilokho akwenzileyo kuhle ngumuntu. Ukuthi uthe enguNkulunkulu wehla wathatha isimo somuntu engasolutho. And ungananzelela mfundisi uJesu wabuya lapho umhlaba suvuthuzwe yisono 4000 years vuthu wabuya wa-assume isimo sethu esiphansi kangaka. Right. Wanqoba enjalo ukuze abuyisele izinto endawo. Yikho lapha kufanele izidalwa zonke labantu bonke uJesu bamkhonza. Ngithe ngifundela inye ibhuku laselikhuluma ngokuthi ukufa kukaJesu bekungasikho kuhle nguplanet Earth kuphela. Ngenxa yokuthi kuthwe nguye ohlezi ku throne, nguye wadalayo. Le mhlaba esikholwa ukuthi kayiwanga ekumaHebheru 1 verse 3 lo 4. Kuthiwa layo wahle wayifakela uthango lokuthi ingaphindiwe. So iuniverse yonke ifanele ukumkhothamela uJesu njengenkosi ngalokho akwenza esiphambano. Amen. Sisiyabonga. Kukunamagama owabalileyo lapha. Abanye abantu awucansi bawathatha sengani athi uJesu wazalwa. Uzosebenzisa ukuthi hayi no uJesu wazalwa umoya engcwele ngiyumama. Ungancedisa kanjani kulokho? Ya kulezi inkulumo ezinenge ezingela sisekelo seBhayibheli. Yeah. Ezifana lokuthi uJesu wazalwa. Kodwa iBhayibheli liyakuveza sobala ukuthi ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ku John chapter 1 nantsho phela. Yes. So ngithanda ukuthi ngikuveze ukuthi there is one God, a unity of three co-eternal beings. Okay. Ngenze ukuthi ubambeke kuhle ngesikhiwa ngoba ezinye izinto esindebele kaziphumi kahle. Right. Ngibe sengisithi uNkulunkulu uBaba umkhulu kuNkulunkulu indodana ngerole hathi ngokwehlisa indodana. Bonke uNkulunkulu indodana lo uNkulunkulu uBaba they are omnipotent. Yeah. They are omnipresent. But irole yaka God the Son yaba ngiyokuthi ayehle azokufa esiphambanweni. So asiyehlisi uNkulunkulu indodana ngokumdegrada ukuthi abe yinto eyadalwayo njengathi. uJesu is nguye owasidalayo and he has no beginning, he has no end. Yeah. Wayekhona ukuqala kungakaqali. Nxa singakuzwisisa khonokho kuba lula ukuthi nxa simyamukela sizwisise ukuthi nguye njalo olamandla okufaka ubutsha. Yeah. Emuntwini ovele eyisoni. Yeah. Afake ukudaleka kabutsha. Ngicela ukungezelela kule univesi kumaHebheru 7 lapha uvesi ngo3. Ithi lumpriest omkhulu onguJesu ngokwecebo lika Melchizedek. Kala mama. Kala baba.
Right. So ngibone ngani inkulumo lezi ezokuthi uJesu yisidalwa wazalwa ngibone ngani kabe kusilahlekela kancane ngoba umbhalo sifanele ukuqathanisa lomunye umbhalo akukho kungela mngane ivesi levesi kufanele ibe lo mngane wayo oyisekelayo. Esifundweni esidlulileyo umfundisi lesiyana siye sathinta ukuthi thina ngenxa yokuwona kwethu ukuba ilemvelo yesono ngoba vele umntwana engimzalayo kumele aba ngaphansi kwami yiyo idefinition esiyithatha sesiyisa kuNkulunkulu akuvumi kumele siyitshintshe ilungisiswe ukulungisiswa kwengqondo zethu yilokho engisananzela izindaba zenhlupho wenza ukuthi indaba zenhlupho ezingena phakathi kwabantu sesifumana le themba esitholayo ukuthi isithembiso uNkulunkulu akasiletha kuDavida esiqhakathekileyo sibili leso sithembiso sagcwaliseka kuTestament elitsha ungafunda u2 Samuel ngo7 verse ka12 usiya ku16 sifumana isithembiso bani lapha u2 Samuel ngo7 ivesi lingeli ka12 usiya ku16 lapho insuku zakho sezigcwalisekile usulele laboyihlo ngizamisa inzalo yakho emva kwakho izaphuma emibilini yakho ngiqinise umbuso wayo yona izakwakhela ibizo lami indlu njalo ngizaqinisa isihlalo sobukhosi sombuso wayo kuze kube ninini mina ngizakuba nguyise layo ibe yindodana yami ezakuthi uba isenza okubi ngizayijezisa ngentonga yabantu langemivimvinya yabantwana babantu kodwa umusa wami kawuyi kusuka kiyo njengalokho ngawususa kuSawuli engamsusa ngaphambi kwakho lendlu yakho lombuso wakho kuzaqiniswa kuze kube nini phambi kwami isihlalo sakho sobukhosi sizaqiniswa kuze kube nini indaba le esithembiso sokuthi kunzalo yakho ngizafaka umbuso ongasoziphinde uthathe ngomunye umuntu igcwaliseka nini ngasiphi isikhathi na Siyabonga mfundisi isivumelwano uNkulunkulu asenze lo Davida sisibona sesigcwaliseka ngokuza kukaJesu uJesu nxa ezalwa singafunda uMateyu 1 kumbe uLuka 1:2 esinika imbali kaJesu yokuzalwa kwakhe la imtracer imbisela ekhalweni lukaDavida siyananzelela ukuthi uNkulunkulu izithembiso zakhe aziphuthi kungaze kulindwe isikhathi sibe sidokunganani izithembiso zikaNkulunkulu ziyagcwaliseka kodwa sikunanzelelayo mfundisi ukuthi kwehlula ukuthi amakhosi abuyayo koIsrayeli asigcwalise lesithembiso ngesizathu sokuthi babezifunela indlela zabo zokuphatha uIsrayeli behlamuka entandweni kaNkulunkulu kodwa sibona lapho uJesu ezile wazoyigcina intando kaNkulunkulu waphelela enguyofitha afike agcwalise lesi sithembiso ngaye abantu bonke besebenjani besindiswa ngoba isivumelwano lesi besisithi nxa inkosi iqotho lesizwe sonke siyazuza izibusiso so isizwe sikaIsrayeli besisehluleka ukuzuza izibusiso ngenxa yokuthi amakhosi akade bathungamela besehluleka kodwa uJesu ekuzeni kwakhe nxa esegcwalisa le ukuba yintanga kaDavida kuthi ukuthi umhlaba wonke ngoJesu ngoba uJesu uhambile waphelela wanqoba kuthi ukuthi umhlaba wonke okhangele kuJesu uyanqoba uyapheleliswa so uJesu uyinkosi yethu enqobayo kakhulu mfundisi kusiqinisa njani kakhulu uma singena ekulingweni mana ngithi mina ngikhumbula ngomnye umnyaka othize sivela ku swimming pool kwakusempopho masambe khona phayana kola afana hlabe besihlukuluza sonke isikhathi basihlukuluze ngalolu suku ke sasilo wethu wayemi njengenkosi yethu oyezahamba lathi wasesithena hayi lina hambani phambili mina ngizalilandela ngemuva abahle basigombolozela eground yebhola lapha ya kunjenje mina le swimming costume yami sebesithathela amazwe
yelokho ebuye edonsa ihlahla kwaMeva uthe efika lapha wabaphundla ihlahla kwaMeva baleka bagcwala iganga lonke. Kodwa ngulenda enguletha lapha ukuthi ngesikhathi besimisa besiza konke ngalolo suku sasingozibindikidi ngoba sisazi ukuthi ethi induna yabuya uzasilwela. Indaba le esifunda ngayo la ekaJesu njengenkosi egcwaliseka uTestamenti elitsha, yona leyo engagcwalisekanga kunzalo kakhulu ekaDavida, amakhosi alandela lapha ehluleka kodwa igcwaliseka kuhle ke. Kusiqinisa njani ikakhulu uma singene kulingweni okwazi ukuthi uJesu nguye obusa umhlaba njani wonke. Ukuthi umlweli abe sayidini lakho ukupha isibindi esikhulu. Ngiyathemba lina lingakachaywa bengakabuyi la selikwazi ukuthi namhla sinqobile ngoba umlweli usesayidini le. So uJesu nxa introducer empilweni yomuntu umuntu emnyamukela, ukwesaba kwakuqala kuyasuswa, kuyakheke ukuqina. Ukuqina lokhu kayiseyikho lokhana ukuthembisana amanga. Uyabona ukuthi abantu nxa bethandana uthanya uthengela into egenakala ngitsho ledola. But sokuyikuthembisana iqiniso elokuthi zwana. uJesu nxa umkhangela yena ngokwakhe bamchaya wabekezela, bamthethisa wabekezela, bamhlukuluza wabekezela, baze kwayafike kufeni ebekezela. Ukubekezela kwakhe sokwenze lathi njengomhlaba wonke sasindiswa. Ngakho nxa susesayidini likaJesu, nxa inhlungu zibuya uyabekezela ngoba uJesu njani uyakuqinisa. So kasozabe nguNkulunkulu kuphela osusiza inhlupho empilweni yakho, but uzaba nguNkulunkulu njalo ovumela ukuthi zibuye ngokubekezela ubuye uzinqobe. Ukunqoba kwakho kuthi abangelazi inhlupho bathi kanti ukwenze njani ngoJesu, labo babe sebemlandela. Ngithokozwa amagama ukuthi uJesu ongummeli wethu. Yes. Inqe engummeli wethu kasila njani? Kasila kwesaba. Kulezithembiso bani kuIsrael ezazagcwaliseka ngobukhosi besithembiso sika Davida. Manje lokho sesixoxe ngakho. Eka ngikhangele lokho ukuthi ake siqathanise isivumelwano esenziwa lo Mose esithi thina yiMosaic covenant. Sikhangela futhi isivumelwano esenziwa lo Davida esithi na yiDavidic covenant. Nxa uqathanisa lezi zinto zozibili sifunda ubana kambe zingabe nomahluko ongakanani, zimi njani, zisincedisa njani ikakhulu kuzithembiso zikaJehova. Siyabonga mfundisi. Mina ngikutholayo lapha ukuthi iMosaic covenant ibidinga ukuthi uIsrayeli wonke athembe entandweni kaNkulunkulu. Yikho sibona ukuthi ukuhlamuka kaIsrayeli nxa edehlamuka wonke izibusiso bezingabi khona. uNkulunkulu abeseletha ke lapha iDavidic covenant ibisiba lomahluko ekuthini iking ibisiba ngummeli wabantu uNkulunkulu. Ingavele yenze kahle uIsrayeli wonke uyabusisiwe. So isithembiso esisibona sigcwaliseka ngoJesu yiDavidic ukuthi ummeli wethu onguJesu nxa ebuyile la wathatha isimo sethu, esimweni sethu wenelisa ukunqoba, wahamba ngalokho uNkulunkulu akubizele ukuthi uluntu luhambe ngakho. uJesu wanqoba ezintweni zonke. Kuthi kugcwalisekile ukuthi uIsrayeli omlandela emuva kumbe lo ammeleyo ayamukele abusiswe ngokuzuza impilo engapheliyo kuKristu. Okunye esikubonayo futhi kuDavidic covenant lapha ukuthi ungakunanzelela indaba usuka ku 1 Samuel chapter 15 siya phambili ufika ku 17. uNkulunkulu uthi semfuna ukudila
Amalekites. Amaleki kanti Yeah. Amaleki khambe ubulale konke ungabulala konke ungabuyi lalutho kodwa uSawuli nxa ufika yenze njani Akuthe konke kanti ezinonileyo Yes. aphendule uNkulunkulu athi no ilizwi lami lithe ungabuyi lalutho Yeah. lo uSawuli emele uAdamu uAdamu uNkulunkulu wathi ungadli isihlahla lesi uAdamu wakhetha ukudla Yeah. ngenxa yokuthi inkosi anti sikhuluma ukumelwa inkosi ngenxa yokuthi inkosi enguSawuli yayisiphume ecebeni likaThixo yaswela uIsrayeli wonke waswela amandla Waswela isibusiso. nxa sebelanda amaFilistayi uGoliath inkosi yamaFilistayi yayisisithi nxa isethusela uGoliath emele uSathane Yeah. ethi yena kalina yini lilandela ubani uSawuli ayisinini abakaSawuli labo bahle baphela amandla ngenxa yokuthi uSawuli ubalekela intando kabani kaNkulunkulu isitha sesibhonga santando mfundisi Yeah. nawu nxa sokunjalo uNkulunkulu ubaba uJese abesethuma indodana Yeah. enguDavida isuke endlini kababa Yeah. abesesiya kuBattlefield Yeah. lapha ama-Israelite ayethuselwa khona Yeah. nxa esefikile ufika abe ngumlweli wabo All right. anqobe elesimo esingani kasijayele iSawuli kuthiwa yayindoda inkalakade Yeah. uDavida wayengani akabukeki uSawuli kodwa wayebukeka ukudlula ubani uDavida Yeah. nxa efika uyanqoba nxa esenqobile ama-Israelites wonke ayesenjani ayesenqobile ngoDavida Yeah. yikho kwenzakalayo ngoJesu Kristu uJesu Kristu wasuka from the father's home ekhaya ezulwini wabuya lapha emhlabeni ngenxa yokuthi uAdam loEva basebewonile thina bese sibhongelwa nje santando Yeah. ukangaki njengamaKristu esinqotshelwe nguJesu kodwa silokhe siconsider ukuthi lo ubomvu yini lo ulemali yini lo ulezigqoko yini nxa ngingakutshela ebandleni lethu abasafayo anti utsho njalo umlobi lapha esitholeni uthe yena omunye wathi ese-filling station omunye wathi wena nguye ngihlala ngikuza ukhuluma ku-radio wayemfitsha nje engabuki wathi yimi wathi hayi bengikhangelele ubona indoda enjani and undisappointile so ummeli wethu uthi ngizobambanisa wonke ongiyamukelayo and unqobile Okay. Siyabonga ke ukuzwa lokho. Lokunanzelela ukuthi umbuso kaNkulunkulu izithembiso kaNkulunkulu ziyagcwaliseka ngoJesu Kristu. Lokuthi umbuso lapha emhlabeni ngamakhosi lapha emhlabeni yayengasiyo eyiphelela emakhosini kodwa yayiphela kubani kuNkulunkulu. Usutshilo kabanzi kathesi ukuthi hayi uSawuli njengenkosi kwakumele ukuthi abe nguye obambane lezulu alandele intando kaNkulunkulu isizwe sonke sibusiseke njalo lokho sike sabuza now unanzela futhi kuNkulunkulu yakho uyayikhuluma nginanze ukuthi uSawuli ngazange aye empini wahlala emuva ekhaya walawula yakhe impi engayi lapho labo Goliath khona sifundani bathandekayo ngoba uSawuli wayesemele ukuthi abe yintshantshu yakoIsrayeli leyo nanzela lokho umuntu abe yintshantshu yakoIsrayeli kodwa nawu akahambi empini njengentshantshu yakoIsrayeli kuyini sekufundayo ngethu inkosi eyiyo eyintshantshu yethu kule impi ukwawuletha ngamafitshane uDavida esiyakulwa lokhozenini loGoliath ake lingichaziseleke lapho Mfundisi siyabonga uJesu nxa esiza lapha kazange alwimpi ngeremote all right hayi ngilenhlanhla ukuthi umhlanga wayeke ngixoxela ukuthi kuami abantu abalwa impi kwabe kuconsider kungabantu abasebhesini abayebeyikhangele beyistada besenzani becommand ukuthi lineli ngapho yenzani so all right not with intshantshu yethu uJesu wehla
wathesta wangena ku front ukulwa impilo yesiphakathi kwayo. So yikho ivesi kumaHebheru 4:15 ngeindlela wenza abangakuqaphelanga abantu ngesikhathi kaDavida ngesikhathi kaSamyeli ukuthi babekhangele inkosi enjani uJesu wenza opposite ungayikhangela ithi lapha kuverse 15 maHebheru 4 uthi high priest lo uyathintwa izinhlupheko zethu ngoba waba njengathi wazingena ezicathulweni zethu walingwa ezintweni zonke kodwa wanqoba kabangalesona. Inkosi lapha babeyifuna nxa sesikhangela intshantshu kuthiwa ngesikhathi sikaSawuli babesithi bafuna inkosi ezakulwa izimpi zabo njalo bafuna inkosi ezanjani ezakubahlulela. So sibona uJesu lapha kumaHebheru evezwa njengenkosi ezileyo kubattlefield ukuzokulwa izimpi zethu njalo futhi siba ngumahlulela ngithi esiba ngumahlulela. Ufuna ukukhuluma nxa unanzelela bathi besahamba loSawuli babe sithi bona njoba laba besilanda ngezikhali lathi ngcono silande ngezikhali. Alright. So uDavid engakabuyi wazokuthi hayi mina loba usiza kimi ngalokho lakho mina ngiza ngegama likabani kaNkulunkulu. Babe le approach yokuthi woniwa ngomlomo kulungisiswe ngempama. Alright. Yiyo yayi approach yabo. So yikho kwakusenza bayehluleke. uJesu ubuya le approach eyehlukileyo ukuthi zwana nxa sokulama empilweni yakho ukuthi bakuchaye kuhle kodwa ungakhampeneli ukuchaya. Yekela nxa bekuchaya bakuchaye kodwa kuhle kodwa kuzoveza ukuthi isimilo sakho sinjani. Kakubuyi kuzoyakha isimilo kuqala kubuyi kuzoveza ukuthi wena uyeme njani. Ungabona ubachaya kuthi ukuthi lawe you are on their side. So woba le side lokuthi nxa bekuhlukuluza wena uapproach redemptively lo ngihlukuluza isono simattackile mina mfuna ukuveza uKristu kimi. Kukhona ngufundayo nxa ukhuluma ukuthi yena uDavida uthi wena uza kimi uphethe inkemba labohawu lani kodwa mina ngiza ngegama lenkosi. Ngibonani ngifunda okwehlukile ukuthi yena ayisizo zonke izimpi ongazilwa uzinqobe ngezikhali. Yabona indaba kuthi ukuthi mfundisi impi ikabili kule physical war kule spiritual war. uDavida wayesilwa ngokubili. Kanti ethintshantshu yanqoba njani? Ethintshantshu inqobe ngempilo yayo. Mfundisi akukalutshwana unqoba njani ngokufa? Bensafuna ukuza khona ukuthi empini odutshulwe wafa ngonqotshiweyo. Yikho esikwaziyo lokuthi nxa siphakathi kwabantu oshawuda omunye wasale eshawudile wangashawudwa back nguye ohambe ngandla uzizwa enqobini. Kodwa uJesu sinika omunye umpikitsha lapho ukuthi hayi impa inqotshwa njalo eyosindiso. Yikho lapho ethelina kalikwazi yini ukuthi kalili lenyama legazi. Kodwa lilwa lemimoya. Impi yakhona inqotshwa ngokunganu ngedefeat ukabe kungani idefeat emehlweni abantu ukodwa kuyikunqoba okuphakemeyo. Ngibonani lathi njengabantu kungasincedisa ukunanzela ukuthi kayisizo zonke izimpi ukuthi umuntu akusukele ngokuphatha kubi akutshela amagama wonke la usumtshela amagama wonke kwesikhathi ukuzithulela kuyamnqoba umuntu. Ngikuzwa usithonjana. Now ngikhangela lapha kukota lethu kulomnye umbuzo onthathekisileyo lapha othi wona sesifundile ngokuba intshantshu yethu ehamba phakathi kwethu siyasilwela izimpi ilwisana loSathane. Kambe singalwa njani kunye nayo? Singalwa njani sibambene? Njengebandla silandela yini intshantshu yethu, ingqwele yethu? Yiziphi izinto empilweni ezingasivimbela ukuthi lokhu kwenzakale? Yiziphi indlela njalo ezingenza sibe buthakathaka emandleni kaSathane njengebandla?
kanti uSathane izolo kuIsrayeli waliqamula amandla njani ibandla kaIsrayeli izolo? Thina singazuza njani amandla kwethu inkosi na? Ngizaqamba izinto ezintathu ngokugijima. Into yokuqala isimina, tithe. Isimina. Nxa umKristu engafanga isimina lokhu nzayala nguphinda. IsiKristu kasizaleki. Okwesibili imali. Ngathanda imali ukudlula uNkulunkulu wemali. Imali iyakuthungamela ibisikulimaza empilweni. Inhle kakhulu imali ngoba zonke into zihamba ngemali, kodwa kasithande uNkulunkulu wemali ukwenzela ukuthi konke kube yisibusiso. Okwesi-3 ngomama ebantwini abangobaba. Kuyasinyelisa ukukholwa kodwa. Right. uIsrayeli kwakusithi nxa sokubonakala ukuthi lapha ngeke simkwanise baphonga introduce omama bezinye izizwe. Once besithi gone. So siya ekuthini nxa singabambana loKristu konke lokho kade ngikuqamba ke kungama results okwehlukana loThixo. Thina singahlala singabantu abathandazayo, singakhulumi kuphela ngoJesu kodwa sikhulume laye. Thixo siphathisa ukuthi uhambo lolu isono siyale silokhe sisuswa. Akusifundele uIsaya 42 verse 13. Sizwe isithembiso uSomandla asithembisa sona. Yes, Isaiah 42 verse 13. Ivesi ngelika 13. Inkosi izaphuma njengeqhawe, ivuselele ukuchiseka njengendoda yempi. Izamemeza yebo iklabalale, izinqobe izithazayo. Verse 14. Right. Mala khonapho. Nxa ufuna ukufunda uyephambili ungafunda u59 verse 15. Kodwa engulandayo bathandekayo ukuthi uJesu siyafunda phakathi uyasilela yini izimpi zethu. So ngenye indlela kasethembeleni kubani? Kuye uPaul uyawuqinisa ukuthi kasithathene ini izikhali zikaNkulunkulu. Laphana mfundisi kulokunye ukuthi uJesu kuthiwe nguye odestroyer uSathane. Right. uJesu kufa kwakhe kwanqoba ukufa. Okay. Indaba icebo lokusindiswa kwethu lelukwe ngokukhalipha. Ngathi mfunda ibhuku lika Ellen G. White elinye likhuluma iplan of salvation ku Great Controversy. Ithi the plan was laid so deep okokuthi uSathane wayengekalinyikinye. So ngibona ukufa ukuthi ukufa kwanqoba okunye ukufa sibuyisela khona phana ukuthi thina besicabanga ukuthi onqobayo ngophilileyo ngosurvivileyo empini. Ibisisithi lapha kasithwaleni izikhali. Ngibuyela kumpendulo kaButalent. Uthe iBhayibheli ungayifunda ku verse 18 uthi lithwala inkemba, iyo yodwa inkemba esiyakulwa sinqobe ngayisono. Elilizwi likaNkulunkulu yilo uJesu anqobe ngalo esenhlane uSathane attack. So sile example uKristu uhamba indlela le sitshengisa kuhle ukuthi sifanele ukuyihamba njani, sifanele ukunqoba njani. uKristu uyinkosi yethu. Yebo. uKristu ongumeli wethu. Kakhulu. uKristu uyintshantshu yethu. uKristu ivesi oqala silifunde umbani ongumpristi omkhulu. Akusifundele umHebheru ngo5 verse ka5 osiya ku6. Hebrew 5 ivesi ngelika 5. Ngokunjalo lo Kristu kazidumisanga yena ukuba ngumpristi omkhulu. Kodwa lo owathi kuye wena uyindodana yami lamuhla mina ngikuzele. Njengoba esitsho futhi kwenye indawo ukuthi wena ungumpristi uze kube phakade ngokohlobo lukaMelchizedek. Okay. Ungumpristi kuzube njani phakade? Asike sixoxe ngamafitshane ngobupristi. Bese suka lapha sengene ngokobuhlobo kaMelchizedek. Kanti umpristi umsebenzi wakhe ngokwenza njani? Asike sixoxe sike sicubule leyo ndaba first. Siyabonga mfundisi. Izolo umsebenzi wompristi ubuka nje ubuye kuya ukwenza imhlatshelo on behalf of uIsrael. La efine ezenzela eyakhe imhlatshelo kodwa besima
ukuthi alethe imhlatshelo yesizwe sika-Israyeli phambi kukaNkulunkulu. Okwesibili umpriest akade kwenza ubesima njengomtitshala wentando kaNkulunkulu. Nguye obefundisa abantu ukuyithobela intando kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhangeleleni. Okwesithathu esikuvezeleyo ukuthi nguye obeqoqa uIsrayeli wonke ukuthi kamdumise uNkulunkulu amkhothamele. uPeter ke abesesithi thina esimkholiweyo uJesu siluhlanga olukhethiwe yithi abapriest. So sifanele ukuthi imisebenzi yonke le kadingeka umpriest wayizolo singene kiyo siyisebenze. Kusitshoni kusitsho ukuthi thina yithe sima phakathi kukaNkulunkulu labantu sifanele ukuthi sincedise abantu ukuthi baye kuNkulunkulu bayizoza ukuthethelelwa lokubuyisana loNkulunkulu. Njalo sifanele ukuthi sivulele abantu umbhalo sibafundise. Mina ngingene sabatheni ngathokozela into eyodwa ukuthi iBhayibheli liyafundwa. Intando kaNkulunkulu abantu bayayitshelwa bayifundiswe kumiwe kuxoxwe ngayo ukuthi uNkulunkulu ufuna. So yikho sifanele singene ebanganini bethu ezihlotsheni zethu sibafundise ukuthi uNkulunkulu ufunani bese sibanxusela ukuzokhonza uNkulunkulu ndawonye la. Uthinta into enithathekisayo ukuthi ingqe ngingumKristu sengene ebupristini kakhulu mfundisi. Kodwa ivesi ethu kayizanithe ebupristini kuphela. Ithi ubukhosi bobupristi ubukhosi sokuveza umbuso sokuveza ubana singabe sikhosini nganxanye futhi sinjani singabe sipristini. Nxa uthiwa umpristi ngendlela achase ngayo uthi umpristi nguyohlanganisa isoni loNkulunkulu ongcwele kusifundisani njengebandla ukuthi as long as ulilunga lebandla kumele amazwi la akutshela ukuthi kumele uziphathe njani. Ya ungabona ulapho khona isono singezeleleka ngamandla. Kutsho ukuthi kukhona ongenzakali kahle. uJesu wayethanda izoni kodwa ezonda isono. So lathi lapho esikhona kakumelanga isono sikhwele ngamandla. Ikhampani lamaKristu sibili amanengi kodwa uthola isiwa ukudlula ikhampani ethunganyelwa abantu abangasomaKristu. Futhi kuyabe kulokutshontshathile lento eziningi. So kutsho ukuthi thina njengabameli kumele lapho esikhona kube lokukhululeka lokususwa kwesono. Njalo umfundisi abantu bonke balohlupho olufananayo olwesono. Mina ngingakangeni kuleli bandla ngangizizwa ngilomthwalo ngingaze ngiye gida ephathini ngisale ngilesikwelede ngingaze ngitsho ukuthi hayi ndesigidile ephathini hayi ndesihambile kwathi kodwa ngangisala ngilesikwelede. Abantu balezikwelede bale vacuum balesikhala. Isikhala sakhona abakhuluma ngesikhiwa bathi it is God shaped. Asitshengise nabantu bangazuza uKristu bazahlaliseka. Sibona abantu besiyalelale bedinga lokhu lalokhuyana badinga ukugcwalisa isikhala lesi ende ongabatshengisa uKristu yimi lawe lunga lebandla njengompriest njengabapriest. Thina sesizuza umngane onguJesu sasuthiseka senela ngaye okunye konke sokungasela lutho empilweni zethu. Asibizeni abantu badinga asibabizeni ithi abapriest sibatshengisa iwundle lihlatshuka. Mina ngibona ulokho kusiya kwindaba yethu eka I will go ukuthi ngizohamba. Nxa usukuzwisisile ukuthi usesipristini uyingxenye yesipriest awula umuntu ozakwenza akuthi uthi hamba. Uyahamba ngoba uyawazi ulomlando okuhlanganisa umhlaba onekeleyo lo Jehova onjani ongcwele. Siyabonga ngalokho. Angeke ngikhangeleke sisiya phambili. Njalo susifundele uMethu uJesu sithethe nakaso lokho uza kupheka so ntshantshi wethu futhi ungumeli onjani ongcono. Kuyini okumenza abe ngumeli ongcono? Okumenza abe ngumeli ngicela ukusummarize lokhu in a minute or half. Omenza abe ngumeli
Yeah. ukuthi wasifela esiphambanweni waqualify igazi lakhe waqualify ukuthi asuke lalo ayengena lalo endaweni engcwele adlule njalo ngo1844 aye endaweni engcwele esengumahluleli wethu umeli wethu. So uzathola ukuthi kulabantu abathi bona uJesu abaphelele esiphambanweni awuJesu lomusa umusa wakho niyabuyilwana ongadluliyo usiya ku holy place usiya ku most holy place uyilwana oyenza umuntu ayenze njani awone kodwa nxa singabuya ku most holy place experience sesikhuluma ngokuhlanjululwa kwethempeli cleansing of the sanctuary ukubeke njalo umlomo kuma Israelite nxa ithempeli lalihlanjululwa i-earthly sanctuary kwakusitsho ukuthi kumele kuhlanjululwe le tempeli elingumzimba womIsraelite nxa high priest eku most holy place kwakusitsho ukuthi ngapha sala uvuma izono zakho ngoba nxa ephuma isono silokho sikunamathele wawuhle wenze njani ufe khona kumele ukuthi uJesu kasozavumela abantu abalesono ukuthi bayezulwini so kathesi ku cleansing of the heavenly sanctuary eyaqala ngo1844 kuphela iminyaka engu2300 according to i-prophecy kaDaniel chapter 8 verse 14 i-cleansing of the sanctuary yaqalisa ngo1844 lapho kuhlanjululwa ithempeli ekhaya ezulwini lathi kumele sihlanjululwe amathempeli ethu lawo ukuthi uthi isikhathi sokususwa kwesono ngoba uJesu nxa ephuma endaweni engcwele umusa uyavalwa. Okay, so siyavuma ukuthi isivumelwano esidala sasiza ukuthi siyegcwaliseka kusivumelwano esitsha. Isivumelwano esidala sasingumfanekiso walokho ozakwenzakala kubani? uKristu. Bengifuna ukuthi njalo ukuthi kwakuyinkonzo isivumelwano esidala bekuyinkonzo uNkulunkulu akade efundisa ngayo ukuthi yena lo muntu owileyo babuyisana njani. So ukuchithwa kwegazi lezimvu lezinkomo bekungasindisi umuntu bekungahlambulula umuntu kulapho sokungena khona yena esesiba esingcono ngummeli wesivumelwano esingcono. Alright. Ubungcono besivumelwano kula ukuthi esayizolo besiyishado bekuyisithunzi. Yes. Yena esefikile sokuyireal. So uJesu kufa kwakhe ukuthi ukuhlanjululwa kwabantu ezonweni. Kutshoni ngike ngafunda lapho ukuthi uJesu nguyo lamandla sithe uyinkosi ngoba yena wadala. Nguyo lamandla okuphinda adale. So nxa sizinikela kuNkulunkulu uyasi-recreate usenza sibe batsha njalo lokhu ubhuthantede ukuthi siyaklinswa isono siyathethelelwa asisengobantwana bomnyama sesingabantwana bokukhanya. So inhliziyo ezindala ezomileyo ezamatshe ziyasuswa siphiwe inhliziyo kabani kamoya oyingcwele kodwa okwenza uJesu anqobe mfundisi yikuthi waye le nature ezimbili wanqoba. Ungabala umpostoli Paul uthi thina sifanele ukuba ngaba-partakers of the divine nature kusitsho ukuthi kufanele sisebuntwini siphila ubunkulunkulu and kupossible kuphela ngegazi. uJesu ukuchitha kwakhe igazi bekusitsho ukuthi abantu bangadalwa kutsha. I-recreation yindaba emqoka yikho lapho esivumelwaneni esitsha esithi ngizabhala imithetho yami enhlizweni zenu ngiyifake engqondweni. Kutsho ukuthi intando kaKristu nxa simamukela lalokho asenzele khona intando yakhe iba ngeyethu. Yikho umpostoli Paul esithi akuseyimi emphilayo kodwa sokunguKristu. So it's possible ukuthi umuntu aphile lapha emhlabeni aphelele aphile njengoKristu. Okay, mina ngaba lelizwe nje elilodwa bathandekayo. Oba kasiqiniseleni siqiniseke ngesifundo salamhlanje ukuba sikwazi ukuthi lanxa izinhlupho zikhona uKristu sifunda ngaye njengenkosi yethu. Yebo. uKristu sifunda ngaye njengommeli wethu. uKristu sifunda ngaye njengaye olwa izimpi zethu. uKristu sifunda ngaye ekho konke ezimpilweni zethu. Siyanqoba ngoJesu Kristu. Ngizakubuyisela kumdala asinikele enkosini ngomthandazo. Kasikhulekeni baba wethu osezulwini siyabonga isifundo esesidlule phakathi kwaso sicela ukuqiniswa ngaso
siyenze intando yakho ngokuthunganyelwa ngumoya oyingcwele ngegama lika Jesu siyakhuleka. Amen. Amen.